Ania la ketdin? Dika man agkararabas ditoy paraanganmi, Rica. Sa pay kundi short pant ka. Apay, saanak kadi a sexy ti panagkitam, Roldan? Ania a sexy? Sexiakto pay! O, makitam, o, ha? O, makitam? Na, tagkinni-kinni pay. Nagalaskanto pay. Inkan, dika agpatpacharming kaniak. Gapu kadi ta nangisitak? Saanka a type. Isu nga inkan, inka agpacharming iti padam a nangisit. Saan a kas kaniak a napudaw. Nagalaskan nga agsarsarita? Che! Uyaw! Ne, ne, ne. Wow, legs. Ha? Naka-short pant. Wow! Ay na, nagpudawan ti legs daydiay a magmagna. Sino ngata daydiay? Ay, kamakkamag man. Kam pay idi, mapanak met iti papananna. Ay na, wow legs! Ay na! Wow! Wow legs talaga! Ay na, nagpudaw. Surotek latta iti papananna. Ne, ne. Nagpadaya. Ay, isurotek latta. Di pay tumaliaw tapno makitak koma ti rupana. Ay na! Ay na! Wow! Ay, nagpudaw ti legsna! Ha? Nagsig-am. Oh, sika met dayta mangsursurot kaniak, Roldan. Ha? Ni met gayam baket Nadia a balaw. Papanam? Iti papanam. Ay, este, adda papanak dita daya. Ay. Kasta kadi. O sige, ta agpalaodak. Wen. Idiay gayam laod ti papanak. Daya kadi wenno laod ti papanam? Idiay daya. Ay, este, laodko na koma. Ay, wen. Idiay ti papanak. O, sige. No kasta, agkuyogtan. Wow. Wow, legs talaga. Uray baketen. Ay na. Oh, apay a kitkitaem lattan dagiti legs ko, Roldan? Ay, kua, kua ngamin. Awan. Masdaawka siguro, ta napudaw ti legs ko. Idinto ta baketakon, ania? Ay, ngem, talaga a kastoy ti legs ko. Nangruna ta napudawak pay. Ken maysa, ay, talaga met a nagpintas dagiti legs ko a kasla legs ti balasang. Ay na. Wow. Wow, legs a talaga. Wow, legs. O ala, sige, intan, Roldan. Sumurotka latta kaniak. Agsinatanto laengen no madanonko ti papanak. Nagpintas a talaga ti legsna nga uray baketen. Ngem, sadino ngata ti papananna? Ne, pagturonganna ngayen? Ha? Iti met kaliddaan? Oh, apay, Roldan, sumursurotka met latta kaniak nga uray iti kaliddaan. Ay, kua, wen, dita met kaliddaan ti pagturongak. Ta apay, ania ti aramidem dita kaliddaan? No ania ti aramidem, kasta met ti aramidek. Ala, Aramidem ti aramidem. Ta aramidek met ti aramidek. Awan aramidek dita kalidtaan. Ania koma ngay? Aha. Testisingenka laeng no sadino a talaga ti papanam. Aha, ay, kua, Ngem, maawatak itan no apay a sumursurotka latta kaniak nga uray awan pudno a papanam. Gapu iti legs ko, saan kadi? Ha? Ay, kua, Ngamin, nagpintas dagiti legs ko. Ket kayatmo nga aprusan, saan kadi? Wen. Dayta ti pudno. Aprusak man ngarud a kastoy, oh. Bah! Ay, anay, anay ko, anay ko, anay, anay. Naplengsan ti lapayagko, anay ko. Ha? Bastos ka! Imbagak kadi nga aprusam ti legs ko, ha? Ha? Ay, kua, ay, kunak no kayatmo, ah. Saan met gayam. Aha. Loko ka. Aprusam ketdin ti legs ko, ha? Ala, inkan! Ta no saan, amangan no makuugtaranka, inkan! Ay, ay, kua, innak ngaruden. Ay, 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 salbag. Kunak no mamaysaak daydiay a wow legs. Ngem saan met gayam. Ay, baketen. Ngem nagpudaw pay laeng dagiti legs na. Ay na, wow a talaga. Sikanto met ngamin, agraman legs ti baket, pagtatakkonam. Ket no nagpudaw ngamin, Uncle? Ania la ketdin aya, kaanakan? Daytan sa metten wow legs ti pakaisubbuam. Wen ngarud, Uncle. Ay na, nagpudaw ti legs na daydiay a balo. Saanmon a pakibiangan daydiay a balo. Ta para kaniak daydiay. Ni Uncle met. Daydiay ti kayatko, ta napudaw ti legs na. Wow legs a talaga. Ania la ketdin aya, kaanakan? Kunak met a dimon pagtatakkonan daydiay a balo, ta para kaniak laeng. Panggepko nga armen. Ay, sige, Uncle. Aginnunata no asino ti kayatna. Ha? Kayatmo a sawen, kayatmo daydiay a baket? Gapu laeng ta wow legs? Wen, Uncle. Ay na, nagpudaw dagiti legs na. Wow legs a talaga. One, two, one, two, one and two. One, two, one, two, one and two. Nagmayat ti ag-exercise. Ay, kaduaenka nga ag-exercise, Vivian. Wow legs! Ay na, nagpudaw gayam ti legs mo. Kasta kadi? Ay, wow a talaga. Ay na! Ay, kayatka a pangngarietan. Ay na! Wow! Ay na, nagpudaw ti legs na. Sa ket nagkiting ti short pant na. Oo, oo, oo. Ta legs ko metten ti kitkitaem, Roldan. Ay, nagpudaw na talaga. Ay, kellaatek man nga aprusan. Oo, oo. Inaprusam metten ti legs ko. Saanka a nagunget? Ay, no kasta, ay, aprusak pay. Wow legs a talaga. No kasta, dimon kayat ni Nadia a balaw? Saanen, Uncle. Ni Vivian itan ti kayatko ta ub-ubing. Wen a, iti kasta, armek met ni Nadia a balaw. Tira, Uncle! Armem ni Baket Nadia, ta armek met ni Vivian. Ania kadi ti trabaho ni Vivian? Ta awan met no iti rabii. Pangrabii ngarud kano ti trabahona, Uncle. Kasta aya? Ala, a. Sayaatem tapno makaasawakan, kaanakan. Ay, wen, Uncle. Wow, legs ni Vivian, kunam man. Apaw! Nagpudaw ti legs na, Uncle. Ho! Wen, kaanakan. Nagpintas ni Vivian. Nakapinpintas la unay. Hello, Roldan! Nakatugawka met ditoy paraanganyo? Ania ti pampanunotem? Apay kadi nga immayka ditoy paraanganmi? Wen a, ta kayatka ngarud a makita. Apay, dimo makita ti legs ko aya? Legs mo a nangisit? Ala, pumanawkan! Hoy, Roldan! Uray nangisit ti legs ko, ta pulos a saan a naprosan daytoy. Kayatna a sawen, sadiwa pay laeng. Ta sino koma ngay met ti mayat a mangapros dita legs mo? Ket nakangisngisit? Uyawka met, Roldan? Ala, pumanawkan. Adaywannak, ta uray kanayonka nga agpa-charming kaniak, ken uray kanayonka a naka-short pant, diak latta pagan-ano dayta legs mo. Ala, inkan! Wow, legs ka talaga, Nadia. Ay na, uray baketkan, ngem nagpintas pay laeng ta legs mo. Talaga, a? Nakinis pay laeng ti legs ko. Nadia, mabalin kadi nga aprosan? Ops, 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 ops. Saan a mabalin. Apay, asawaka kadi? Tapno aprosam ti legs ko? Ania ngata no agasawatan, Nadia? O sige, sagutannak pay nga umuna iti 2 hektarya a daga. Ha? 2 hektarya a daga? Pangalaak ngay iti dayta? No kasta, ladingitek ngarud nga ibaga a bastedkan. Ha? Apay ngay? Mabalinta met ti agbiag nga uray awan dagata. No dimo maited ti kidkiddawek, bastedka ngarud. Sorry. Agasem ngay ti 2 hektarya a daga. Kaska met la balasang no kasta. Baloka met. Nasken kadi pay laeng a sagutanka iti 2 hektarya a daga? Ania la ketdin aya? Kaska met la agraramaneng. O, dinak pagsawan iti kasta. Hoy! Tapno ammom, saanka a maikari iti kinapintasko nga uray baketakon! Oh, di saan laeng. Kaska la balasang, bakbaketankanto payen. 2 hektarya nga. Agraraman. Imbag koma no balasangka pay laeng, ta isu, agraraman. Oo, oo. Ti manen legs ko ti nakaituonan dagiti matam, Roldan. Dimo metten maisina dagiti matam kadagitoy legs ko. Oh. Ay na. Kasano met ngamin, Vivian? Oh, wow. Legs ka talaga. Oh, wow, legs. O, sige. Mabalinmo latta ita nga aprosan. Aha, ay, aprosak man ngarud. Oh, agasawatan, Vivian. Asawaenkan. Anggail, ay na, asawaekon ni Vivian. Hey, ay, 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 ay. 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 Nay, apay ngay, Anggail? Ania ti pagsennaayam? Daydiay met a bakbaketan, kunam lan balasang pay laeng. Agasem, sagutak ketdi kano iti 2 ektaria a daga, sakbay nga asawaek. Ha? He, pangalaak nga iti 2 ektaria a daga. Agraraman met daydiay a baket. Di, itedmon ti kakaisuna a dagam, Anggail. Ha? Iti ania a gapu? No asawaem, di dagayo met la a dua. Aha. Iti ania a gapu? No dinak kayat, di saan laeng. Ania koma? Di saankan a magasawa, Anggail. Sa pay wow legs daydiay a baket. Ay, uray pay. Ken maysa, kaanakan, naamirisko a diak gayam kayat ni Nadia. Nay, apay ngay? Ket wow legs daydiay. Wen a, ta dayta met la agpappapintasen ti ar-aramidenna. Di pay ket kaasiak laeng no asawaek. Amangan no agraman underwear-na, siak ti mangilaba. Ay, pagpakawan met a. He. Ah, kasta gayam, Anggail. Ay, sayang. Sa pay wow legs gayam. Sayang a talaga, Anggail. Good morning, Roldan! Tunggal agsapa a makitaka nga agpainid iti paraanganyo, a. Nay, addaka manen? Apay kadi a kanayonmo a dadaelen ti aldawko, Rica? Sa pay naka-short pant-ka? Nagngisit dayta legs-mo. Ket maan-ano no naka-short pant-ak? Adaywannak man. Imbag koma met no napudaw dayta legs-mo. Pwe! Nagngisit met. Hoy, Roldan! Saan a gapu ta nangisitak ket kastan ti panagsasaom kaniak, a? Uray nangisitak a babae, ania, ta nadalusak. Che! Ditaka man laengen! Kunam no asinoka a kataeran! Wen, Roldan, ditoykan dagusko a maturog. Basta, ikkannak iti kidkiddawek a kuarta. Awan parikut, Vivian! Yahoo! Oo, nakaragragsakka unay. Ay na, talaga a naragsakak a. Ngamin, wow legs-ka talaga. Nagpudaw pay. Ay na, diak ammon ti sawek, Vivian. Ket, kaano ngarud nga itedmo ti kidkiddawek a kuarta? Ay, ita na. Mabiit laeng a. Ta, alaek iti wallet-ko. Ahap, ahap. Oh, daytoy ti wallet-ko. Aha. One, two, three, four, five. Oh, umdas kadin dayta, Vivian? Oh, wen, umdas. Mabalinka kadin nga agkan, Vivian? Wen a. No kasta, agkankan. Nagpartak talaga, Roldan. Hello, Roldan. Sika met gayam dayta masabatko. Naggapuam? Awan bibiangmo. Ah, ammokon. Naggapuka dita dagus ni Vivian, ania? Ket ania koma ti bibiangmo? Sa pay naka-short pant-ka manen. Idinto ta nagngisit dayta gurongmo. Dika la agbabain. Uray nangisit dagiti legs ko, ta nadalusak met a babai. Uyawka a lalaki? Kunam la nasinoka a kataeran? Madadael ti aldawko no sika ti makitkitak. Sa pay kundi short pant ka. Imbag koma met no wow legs ka. Pway! Nataerka nga agpayso, ngem uyawka met. Pwayka met a! Ha? Uyaw! Ay, nalidayak, kaanakan. Uray siak, Uncle. Nalidayak met. Nalidayak gapu ta kayatko la unay ni Baket Nadia. Ngem 2 ektaria met a daga ti katukadna. Annayko! Annayko, Uncle! Annay! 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 Annayko! Ne, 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 ne. Agurayka man, kaanakan. Apay ngay, itayko pay a nadlaw a kasla addan annayem a. Apay ngay a kastoy, Uncle? Ay, marigatanak met ni mismo. Nagsakit! Nagsakit ti Ha? Ti, nagsakit, Uncle! Ay, marigatanak nga umismo. Ngamin ni Vivian ket Wen, kaanakan. Naammuak a maysa gayam a hostess ni Vivian iti club dita ili. Uncle! Apay, dimo ammo dayta? Saan ngarud, Uncle. Naibaga kaniak ni Pare Kulas. Nakitana idiay club. Ket ap-aprosan kano dagiti lallaki ti legsna. Ket kasta unay kano a katawana. No kasta ngarud, agtrabtrabaho iti club ni Vivian. Ket nakaalaka iti sakit manipud kenkuana. Uncle! Annayko, Uncle! Annayko aya! Ket inka agpagas, a. Ay, mabainak, Uncle. Diak kayat a maammuan dagiti dadduma a nakaalak iti kastoy a sakit. Inka ket agpagasen. Annayko, Uncle! Nagsakit! Nagsakit a talaga! Diak kayaten ni Vivian nga uray pay wow legs! Ay, talaga a diak kayaten! Annayko! Ania la ketdin aya? Uray man ket nangisit a legs no nadalus met, ngem ti wow legs a nakapudpudaw no ipaayannaka met iti sakit. Ania la ketdin? Mala, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag nga intay pinauluan, Wow Legs! Ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Amor Julian. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panagdengngeg. Ania La Ketdin! Mapanam kadi, Andoy? Ket innak agarem manen a, Nanang, ta ne, makas-asawaakon. Ay na, Andoy aya. Sakbay nga aggagetka nga agarem, aggagetka pay nga umuna nga agtrabaho, a. Ni Nanang met, sumanaokayo manen a kunakon. Agtalnakayo pay man. Ta kunada a malas ti sumanao no agrubrubbuat ti tao. Ania, ay adu la amin dayta. Ket husto met ti ibagbagak. Ania ngay ngarud ti ipakanmonto iti pamiliam no dika agtrabaho? Gumagetakto nga agtrabaho, inton maasawak ti babai nga ay-ayatek, Nanang. Pagtripliek pay ti aggaget, a. Ania? Wen a. Uray puotenyo dayta. Ay, ti salbag. Saannaka a sungbatan ti ar-armem gapu ta ammona a sadutka. Sungbatannakto daydiay, Nanang. Think positive. Mariknak nga ay-ayatennak met ketdi. Ay na, Andoy. Diay laeng adda kurkurangna ti agayat kenka. Ania la ketdi ni Nanang aya. Awan a talaga ti bilibyo kaniak, anakyo. Kasano ngamin, Nakaritka nga agarem, ngem dika met agalisto nga agtrabaho. Asino met ngay ti limpio a balasang a mangayat iti sadut? Tripleakto ta aggaget no addanton ti pamiliak, nanang. Aldaw man ken rabii, agtrabahoakto. Ania? Isu met, nanang. Ammoyon ti kayatko a sawen iti imbagak nga uray rabii agtrabahoak. Hay, salbag! Diak ammo ti sawek kenka, Andoy. Ala, panawankayo pay, nanang. Ta amangan no mapukaw ti banglo ti perfume-ko no pabayagek pay ti makisarita kadakayo. Ania? Oh, pare, papanam kadi? Nakapormaka met. Agasem dat ngay. Naka-leather boots ken naka-cowboy hat-ka pay. Kasta unay ti, apo, nagbangloka. Makaulaw, pards. Sika met, pards. Ania a makaulaw ti pabanglok? Ket no afisionado daytoy. Ay, mapanko armen diay kursunada kabalasang, pards. Ha? Ania? Mapanka agarem ti balasang, ket kasta ti laem, pards. Apay, pards, adda kadi ti madi ditoy suotko? Ay, unaykan aya, pards. Kasta unay ti panagpormam, ngem nalipatam sa met ti nagdiram-os ken nag-brush your teeth. Ay na, urnosem man met ti bagbagim, pards. Sakbayka a mapan agarem. Asino kadi ti mapanmo armen, pards? Ni Man Delia, pards. Ania? Ni Delia, taga dita kabangibang a barangay? Wen, pards. Apay, kasta unay man ti mulagatmo. Ni Delia ti mapanmo armen. Ammom kadi a kasta unay ti kinaistrikto ni nanangna. Ania? No siak, saan nga umubra dayta istrikto. Ken maysa, ni met Delia ti mapanko armen, saan met a ni nanangna. Nakapinpintaska talaga, Delia. Agyamanak iti panangapresiarmo iti kinapintasko, Manong Andoy. Agis-isemka met a mangkitkita kaniak. Apay, nataerak met la kadi, Delia? Ha? Apay, naguyekka metten, ading? Kua, Manong, awan, nasamidak laeng iti ininumko a danum. Delia, nakaumayak manen. Gapu ta umayko manen idarirag toy napudno nga ayatko kenka. Pangngaasim koma ta sungbatannak. Ay na, kinunak metten kenka, ikkannak iti naan-anay a panawen tapno pagpanunotak pay dayta a banag. Wen, makaas-asawaak ngaminen, Delia. No bilang agasawata, Andoy, adda kadi ti pangalaanta iti pagbiaganta? Ay, wen, Delia. Awan ti parikut iti dayta. Nalawa ti bangkag. Source of income is not a problem. Ania? Wen, Delia. Isu a sungbatam ti panagayatko. Awan ti pagbabawiam a talaga. Ita ta awan ti anakko. Kasaritaka man iti nalapat, sika a lalaki. Mabalin latta met, nana. Apay, ania kadi ti ibagayo? Unay metten dayta a panagsungsungbatmo kaniak. Nalipatam kadi a siak ti ina ni Delia? Ay na, saan, nana. Diakto pulos malipatan a dakayo ni Lourdes, nga ina ni Delia nga ay-ayatek iti kasta unay. Ania? Talaga nga awan resrespetom, ania? Apay, Andoy, no bilang ta agasawakayto iti anakko, kabaelam kadi met laeng a biagen? Ne, saan met a natay, nana, tapno damagendak no kabaelak a biagen. Naa, ay, nagalas met dayta a panagsungsungbatmo, Andoy. Ti kayatko a sawen, ket no adda ti source of income-mo, tapno adda pangalaam iti ipakanmo iti anakko no bilang laeng. Ay na, saan a problema dayta, nana. Gapu ta nalawa ti bangkagmi. Uray pay nalawa ti bangkag, no saan met laeng a mamulaan, awan serbina. Apay, nagagetka kadi met laeng nga agtrabaho iti bangkag? Ay, nalabes metten. Ania a nalabes? Kayatko a sawen, nalabes a kinagagetko. Ket inton agasawakaminton ken ni Delia, tripleek ti kinagagetko nga agtrabaho, nana. Promise. Cross my heart. No kasta ngarud, kayatko a tunggal umaymo sarungkaran ti anakko, Nasken a saanka nga ima-ima a sumangpet. Adda ti iggemmo a nateng wenno prutas. Ania? Oh, sige, sige, sige. No problem, Nana. Ulitek ti saludsodko, Andoy. Nagagetka kadi nga agtrabaho? Wen, Nana, didak pagduaduaan. No kayatyo, mapandak kitaen a binigat idiay gardenko. Ania? Siguraduem laeng a, amangan met no agpaadu laeng iti puli ti ammom. Ay, nayonnan a, Nana. Ania? Ket, kumusta ti panagaremmo? Ay, parikutko ngarud diay inana. Ania, ta apay? Nasken kano nga adda awitko tunggal sarungkarak ni Delia, Nana. Mangitedakto kano iti nateng wenno prutas. Oh, di mangtedka, problema aya dayta? Pangalaak koma ngay iti itedko. Ay, ket agmulaka a, tapno adda ti itedmo. Alangan met nga inka agtakaw. Dakayo met, Nanang. Kasano ngay? Sarungkarak ni Delia inton maysa a bigat. Agtubo met aya a dagus ti imulak ita? Ay na, sika talaga, Andoy. Ngem puera a ngaw, anakko. No pudno nga agayatka iti daydiay a Delia, nasken a sursuruem amin a trabaho. Ta no agasawakayon, saan a mabalin a kastam laeng, amangan no bisinemto ti pamiliam. Ngem, Nanang, no agtrabahoak ngamin, mabilagak iti init, ket amangan no ngumisit ti kudilko, ket amangan no isu ti dina pangayatan kaniak. Ay na, Andoyka talaga. No talaga nga ay-ayatennaka daydiay a Delia, dina pagbasaran ti itsura. Uray kaska la kangisit ti uging, sungbatannaka latta. Ania? Nakaumayka man ditoy balay, Pare Carlo. Adda kadi parikutmo? Awan, Pars. Umayka laeng awisen, ta mapantayo manen idiay uyangtayo. Intayo agbeer, wenno agdispos, Pars. Kua, Pards, adda ngamin papanak ita. Sadino? Idiay bangkagmi, Pards. Ha? Bangkag? Oh, seryosoka, Pards? Ay na, wen, Pards. Kaskasdaaw, Pards. Sigud met a saanka mapan idiay bangkag dia. Ita man pay dayta. Ket ngamin ni Nana Lourdes a tunggal mapanak idiay balayda, nasken nga adda maitedko a nateng wenno prutas, isu a mapanak man agmula iti tarong. Ania? Apay, asino aya ti armem? Saan aya a ti anakna? Apay ngay a pati metten ti inana ket agdawat payen iti during? Saan a bali a, Pards. Anusak laeng ti agmula-mula. Basta sungbatannak ni Delia. Masdaawak man iti kabsatko. Gimmaget metten nga agbangkag. Dika ket maragsakan ta gimmageten ni Andoy. Maragsakanak a, Nanang. Ngem ita laeng ngamin ket. Wenno addan kaayan-ayatna? Saan, ngem agmula kano iti nateng ken prutas. Ta kayat ti ina diay ar-armenna, nasken nga adda awitna a nateng ken prutas tunggal sumarungkar idiay balayda. Ania? Babai la gayam ti mangpagaget kenkuana. Ngem kasanonton no paayen ti babai nga ar-armenna, Nanang? Saan met siguro, anakko. Ngem no kasta man bilang, ay ket awan mabalin a. Ti napateg ket gimmaget ti kabsatmo. Ay na. Ay, ania la ketdin aya dayta nga ayat-ayat. Ay, sika ketdi a ti agbiroken iti asawaem tapno saan a dagiti kagawaam ti asawa ken annakmo. Ay, ay na, Nanang. Addanto. Ngem saan pay nga ita. Gapu ta saan pay kano a naiyanak ti babai a para kaniak. Ania? Unay metten dayta a gagetmo, Andoy. Inspiradoka talaga. Wen ngarud, anakko, amangan no agsakitka iti dayta nga ar-aramidem. Saan nga agsakit dayta, Nanang. Strong dayta, gapu ken ni Delia. Saan kadi, Andoy? Unay na ti kastoy a biag, ngem misitak metten. Kitaenyo man ti tengngedko, nay. Ay, unaykan, no ngimisitka, dayta ti pammaneknek a nagagetka. Saandanto met ngamin a sungbatan ti ayatko. Adu pay la ngamin a kondisionesda. Anusamon a. Apay ngamin nga agayat-ayatka? Oho, adu la amin dayta. Mabiagka met latta uray awan asawam. Ay na, sika met, Lito. Nabambannog la ngaruden ti kabsatmo. Kasta pay laeng met ti bagbagam. Kunkunak laeng met, Andoy. Ti kunak, anusam, ta ania ngay ngarud. Ket istrikto ti ina ti ar-armem a balasang. Ken mayat, maragsakankami, gapu ta gimmagetka met nga agbangkag. Ni brother met, saanak met a sadut kay. Wen, diak imbaga a sadutka. Ngamin, nagagetka met a mangan. Karo no naimas ti sidaen. Ala, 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 husto daytan. Intayo ket manganen. Ay na, Apo. Talaga naglalangto dagiti mulam a natnateng. Ken nagadu nga bungada. Atiddog ti bunga dagiti tarongmo. Adda pay pitsay, adda pay sayote. Ay, wen a, Pards. Ti naripatok a nasayaat dagita. Nasayaat ngarud, no kasta, Pards. Ay na. Ay, ket mangtedka man ngarud, Pards. Ta rammanak man met ti mulam a dahil kay Delia. Nangdahil kay Delia? Kasano, Pards? Saan kadi a gapu iti panagayatmo ken ni Delia? Ket gimmagetka nga agmula-mula. Ay, sika met, Pards. Ngem panagkunam kadi ket sungbatanak itan ni Delia? Diak masigurado, Pards. Ngem adda ti balakadko kenka. Ania dayta, Pards? No temporary laeng ti kinagagetmo, gapu ta kayatmo laeng a sungbatannaka ni Delia, ipirmanentimo. Ania? Wen, pare, tapno makita dayta ni Delia, ket sungbatannaka dina oras. Para kenka, Delia. Ay na, agyamanak, Andoy. Nagadu met dagitoy awitmon a natnateng. Ay, wen, Delia. Para kadakayo amin dayta. Agyamanak manen, Andoy. Ay na, nagatiddog ken nagkikinis met dagitoy a tarong. Ania kadi a variety daytoy? Nagmayat met a prusan iti tarong. Dayta diay Calixto a variety ti tarong, Delia. Nagustuam kadi met laeng ti tarongko? Este, tarong. Ay, wen, Andoy, nagustuak la unay, gapu ta paboritok ti tarong. Ay na, agyamanak, a. Ni, adda pay sayote a nayonna. Adda pay petsay, adda pay okra. Ay, agasem man dagitoy, Andoy. Ay na, naimbag ta nagustuam, Delia. Ti naripatok a naimbag dagita a mulak para kenka. Kasta kadi? Ay, agyamanak manen, a. Saankon a parikut ti sidaenmi ken ni Nanang. Nagimas dagitoy ket nangruna toy tarong. Ay na, naimas nga iprito. Ay, wen a, Delia. Ay, wen, kayatmo kadi nga iyalaanka iti meriendaam? Saanen, Delia. Kalkalpasko laeng a nagmerienda itay. Delia, damagek koma manen no ania ti maibagam maipapan iti idardariragko nga ayat. Adda kadi namnama kenka? Kua, saanka pay a masungbatan, Andoy. Ibagakto inton sumaruno nga iyuumaymo. Ala ngarud, Delia. Ket sapay koma ta positibo ti isungbatmo. Agsubliakto manen ket namnamaem, iyalaankanto manen iti nateng. Woo! Ho! Makaasawak metten iti napintas a balasang. Yes, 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 yes. Hey, nakaragragsakka met, Andoy. Hey. Apay, sinungbatannaka kadin ni Delia? Saan? Ngem naibaganan nga adda kano namnama kenkuana. Ne, nasayaat ngarud a no kasta. Ngem saanka ngata nga agbaliw apaman a sungbatannaka ti ar-armem? Ni brother met, permanente daytoy a panagbaliw, saan a temporary. Ay, nasayaat a ngarud no kasta. Ket agurnongka ngaruden a. Ta apaman nga aklonenna ti panagayatmo, agkasarkayon a dagus. Saan kadi a mabalin nga ikabalayko lattan? Ania la ketdin aya toy kabsatko? Apay, kastaka la aya ti panangasawa? Angako laeng met daydiay, Brad. Sika met, siempre, ikallaysak nga umuna. Ngem nia, agtalinaed koma ti kinagagetmo, Andoy. Wen, brother, no worries. Agtriplento pay ti kinagagetko, kunak ngaruden. Naimbag nga orasmo, kabsat. Kasta met kenka, kabsat. Asinoda kadi? Siak ti ina ni Delia, diay babai nga ar-armen ti anakmo. Kasta kadi, apay, adda kadi naaramid ti anakko a saan a nasayaat kadakayo? Awan met a, ngem umayak laeng sumarungkar. Adda kadi ni Andoy? Napan idiay bangkagna, kabsat. Nagkuyogda iti kabsatna. Nasayaat ngarud no kasta. Kayatko laeng a penken no talaga a natengna diay in-intedna kadakami. Ay, wen, natengna dagidiay. Saanakon a nagmula, ngamin kunana nga isun ti agmula. Nasayaat ngarud no kasta. Diak kayat ti ulbod ken sadut. Ay, sobra met daytoy a baket. Ay, wen, pudno ti imbagbagana, kabsat. Ngem diak kayat ti sigurista ken aginlalaing nga abalayanka. Ha? Ania ti kunam? Ay, awan, kabsat. Ala, umayka ketdi ta agkapeta, kabayatan ti panaginnistoriata. Sabali met daytoy a tao, a. Immay laeng tapno penkenna no talaga a ni Andoy ti akinmula kadagiti nateng nga inawitna. Siguradoka kadi a baliwam ti ugalim, Pards? Apay, Pards, awan aya ti panagtalekmo kaniak? Saan met nga ti kasta. Ngem agsigsiguradoak laeng, Pards. Ay, ket aggagetak latta nga uray agasawakaminton ken ni Delia, triplek ti gagetko, kunak ngarud. Very good a no kasta, Pards. Talagansa a makaas-asawakan a. Ay, wen a. Linabsakon ti kalendaryo. Sayang ti aldaw, bulan, panawen, ken basta. Sabagay met ketdi a, Pards. Ngem siak ngay, awan pay napilik kadagiti babbai nga agayat kaniak ket. Huhu, ti kunam ketdi, Pards, awan ti mangkayat kenka. Ania? Andoy, agyamanak iti anusmo a naguray iti sungbatko, a, iti idatdatonmo a panagayat kaniak. Ammom met a napudno ti panagayatko kenka, Delia. Aramidek amin a pakaragsakam, ken tungpalek amin nga ibagam. Gapu iti dayta, sungbatankan ita met laeng, Andoy. Agpayso? Wen a, ngem sakbay a sungbatanka, kiddawek a sapay koma ta saanka a gumura kaniak no bilang saan ti sungbatko kenka. Ikarik dayta, Delia. Ay-ayatenka met, Andoy. Yaw! Yes, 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 yes. Ay, pudno kadi ti nangngegko, Delia? Pudno kadi nga ay-ayatennak met? Saanak nga agang-angaw, Andoy. Ay-ayatenka met. Ngem, sapay koma a, ta saanka pulos nga agbaliw, ita ta sinungbatankan. Ikarik a diakto pulos agbaliw. Siakto latta ni Andoy. Sika talaga. Agangawka man a kunakon. Ngem, maipapan iti panagayatko kenka, saanak nga agang-angaw a talaga. 100% nga agayatak kenka, Delia. Pards, adda good news kenka. Ket masiguradok a maragsakanka. Oh, ania ngay dayta, Pards? Nakaragragsakkami. Kaska la nangabak iti lotto. Nangabakakon a talaga, Pards. Jackpot! Ni, ania ngay dayta, Pards? Ibagamon a! Nobiak ita ni Delia, Pards. Ania? Nobiam ita? Seryosoka kadi, Pards? Wen, Pards. Saanak met nga agang-awet. Ay, congrats ngaruden a, Pards. Ay, nasaysayaat sa no agrambatayo. Wen a. Wen, Pards. Ngem aginumta laeng idiay balay. Siak ti taya iti arak. Ngem sika met ti pulutan a. Ni, kunak man no sika amin, Pards, ta agrambakak ngarud. Ngem, ala, mapanta idiay balayyo. Agrambakta, gapu ta saankan a mabaakan. Ha! Nailisikan iti baak life, Pards. Ay, diskarte ngamin ti kasapulan, Pards. Sabagay, no saanka nagaget, amangan no saannaka sinungbatan ni Delia. Ngem mayat a pare. Ay na, tarong ken sayote ti dinawat da Dori. Ay na, bay-amon dayta, Pards. Naimbag idi a ta saan a kuarta. Sabagay met ketdi a, Pards. Hoy, agriingka man, Andoy. Aniakayo met, nanang? Nagibas pay laeng ti turogko, mangriingkayo. Madama ti tagtagainepko. Kar-arakupko kano ni Delia. Kinigtotna ketdin. Napukawko la ketdin ti tagtagainepko. Ay, unaykan, Andoy. Ammom kadi ti inar-aramidmo idi kalman iti bangkagmo? Ne, ne, ne. Apay, nanang, adda kadi dakes nga inaramidko? Gapu iti nalaus a bartekmo idi kalman, dimon ammo dagiti inar-aramidmo. Apay aya? Ammom kadi ti namay-am a nagmula iti natnateng? Pinaglalaokmo dagiti mulam iti maysa nga abut. Kada abut, nagnanayon ti bukel ti pitsay, tarong ken mustasa. Kasta aya? Apay a saandak a linapdan idi pimmanaw ditoy balay? Kasano a lapdandaka ket agpilitka? Ay na, nagsayangka laeng iti similya. Pangalaam ngay iti isagutmo a nateng ken ni Delia? Uray madili pay laeng, nanang. Saan a bale, ta sinungbatannakon ni Delia. Delia, no ania ti kunam, agsimpatan? Kunak man, no enjoyenta pay laeng ti relasionta, kas girlfriend, boyfriend. Saanen, Delia. Ta ni, makaas-asawaakon. Talaga kadi a makaas-asawakan, Andoy? Wen, Delia. Isu a patgamon ti kayatko. Ta isu met laeng ti turongna. Ala, wenen, Andoy. Ay na, agyamanak, Delia. Saan a bale, dika bisinen. Tungpalek ti inkarik idi ken ni nanangmo. Nga ania? Atripliak ti gagetko a, inton agasawatanton. Tapno dika agbisin iti sidongko. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Trining! Addaka manen ditoy bangkagmo? Wen a, Mare, agpurpurosak iti bunga ti nateng nga ilakok. Agmalmalemka dita a nakabilag. Ay na, sapay nakapudpudot ti panawen. Adda met kallugongko. Ibagam ngamin ken ni lakaymo a tulongannaka. Adda manen idiay a makiin-inom kadagiti barkadana. Ay, umayka. Makiistoriaka kadakami idiay kantina. Ay na, Mare, inton maminsan laengen. Ay na, dikanto pay um-umay. Tunggal lumabaska, adda latta susuonmo a basket. Lakok dagidiay, Mare. No adda la koma wayak, umayak met makiinnistoria kadakayo, a. Nakitayo ni Trining a limmabas iti kalsada, Nana Pasita? Ay na, nakasusuon met iti labba. Mapansa manen agisursor iti nateng a lakona. Ay! Nagdadakkel dagiti rangyad ti mukodna. Nagpupuskol la ketdin aya ti rangyad daydiay a tao. Kasano a saan nga agrangyad? Ket agmalmalem met ngamin idiay bangkag. Dinsa met ngamin tultulongan ni lakayna. Ken no agwarwaras ti damag ditoy lugartayo nga adda kano babai ni lakayna. Ah, kayatmo a sawen, insukatnan ni Trining? Ay, wen! Asino ngay met ngamin ti makaanus a makidenna ken ni Trining? Bakbaketan la ngaruden ti langanan. Saan pay nga agbugbuggo iti sakana. Ay, sika met. Ay, wen gayam, sadino ngay ti papanam? Siempre, mapanak iti parlorko. Ken agpalinisakto met kadagiti kakaduak a baklos. Ay na, diak kayat a karangrangyad ti sakak sika, nana. Nagtiyosik aya a kitaen. Lito, lakay, malammin. Ay, dinak man ararakupen a kasta sika, Trining. Oh. Malamminak ngarud. Unay, nagkirsang la ketdi met dayta dapanmon aya. Di man isagid-sagid ditoy sakak ta kaslaak maliliak, kasla pangasaan, oh. Ay sus, apay ngay, ta nagpaigidka metten. Arakupenka laeng. Ay, idiayakon salas a maturog, oh. Adu ti lamok idiay. Ay, uray. Anusak idiayen, oh. Kaysa di maliliha ti sakak. Nakaw! Natang! Gumatangkayo iti natang! Natang! Gumatangkayon iti utong ken paria a lakok. Kappuros dagitoy. Natang! Trining, aglaklakoka pay la gayam iti nateng ditoy palengke? Ay na, wen, Mare. Isu pay a ti malakuak, ta ni panagbabayad manen iti tuition dagiti kolehio nga annakko. Ay na, nagagetka unay. Malaksid ta agisursurka iti nateng ket aglakoka pay ditoy palengke. Ket ania ngay ngarud, awan met sabali a namnamaek no saan a siak laeng. Ni ngay lakaymo ngamin? Bay-amon daydiay. Apay, pudno aya ti damagko? Ah? Ania ti damagmo? Adda kano babainna? Ay, impalagipmo pay laeng met, Mare. Ay! Diak la ngarud pampanunoten. Ay, sorry, sorry, sorry. Ala, sige. Panawankan ta aglakoka pay iti nateng. Sige ngarud, Mare. Natang! Gumatangkayo iti natang! Annay ko, unayen aya a sakit ti siketko. Annay, ay, Lito lakay, ilutem man daytoy siketko. Ay, adda papanak, oh. Papanam manen aya? Dika met la matataon ditoy balay. Nabambannogak a naglako idiay palengke. Siak pay laeng met ti agluto iti pangrabiantayo. Saanak a mangrabii ditoy balay, baket. Ni, ta apay manen? Diak ngarud kayat, apay aya? Ay, uray daytoy dapan ti sakak a narangrangyad. Nagsakit. Sapay diak maawatan no nagatel wenno nasakit. Innakaw. Makaammokan ditoy balay. Apay ngay, anakko, ta ipalubosmo nga agmaymaysaka nga agtrabtrabaho ditoy bangkagyo? Ayan ni lakaymo? Ammoyo la ngaruden a sadut diay asawak, Tatang. Ay, saanka met ngarud a matulongan a ta diak kabaelanen ti agbangkag. Ay na, Tatang, saanen a masapul a tulongandak. Kabaelak ti manangdan iti kaduak nga agbangkag. Ay, madi met a no sika ngamin ti agtrabaho. Adu dagiti mayat a matangdanan, Tatang. Kumusta ngay dagiti annakmo nga agis-eskuela? Napasnekda nga agadal, Tatang. Isu ngarud nga aggagetak nga agtrabaho tapno makalpasda iti panagadalda. Ay, ket wen a. Ay, isunto ti mangipaay kenka iti agnanayon a suerte iti panagbiagmo, Trini. Isu nga naanusam ida a pagadalen. Nay, naggapukan sa manen a nagpa-foot spa, bakla. Ay wen, nagpapukisak pay ngamin. Isu met la gayam nga adda nadlawko a baro kenka. Bagayko met la toy baro nga hairstyle ko. Ay, ket wen a, bagaymo. Adda aya met saanmo a bagay? Ay na, diak la kayat a tuladen ni Trining a dina ammo nga asikasuen ti bagbagina. Shh! Agtalnaka. Ha? Dimon istoriaen ta isu dayta sumungad. Ay, no? Ay, adda manen susuona a labba. Ken addan sa pay ig-igpilanna a nakasupot. Ay, mabiit laeng. Damagek man no ania dayta awitna. Trineng! Ania dagita awitmo? Nateng dagitoy, Nana. Ilakok idiay ili. Ket dayta ngay ig-igpilam a nakasupot? Bulong ti paria daytoy, Nana. Ilakok met laeng. Ay, kitam ti dapanna. Ay na, nagdadakkel ti rangiadna. Wen ngarud, saan ngata a nasakit dagita. Ay, sige. Labsankayo pay ditoy, Nana Pasing ken Mare Lita. Ay, sige, tapno makalakoka. Ay, nangngegnan sa met ti imbagak, Nana. Ken nagkapsut met ti panangyarasaasko. Man-ano koma ngay no nangngegna? Pudno met. Ay na, agsusuerteak a talaga. Naibus manen a dagus dagiti lakok a nateng. Masapaakto manen a mapan agpuros iti bunga dagiti nateng a mulak inton bigat. Agurayak laengen ditoy paradaan iti pagluganak a jeep nga agawid. Ay na, kayatko koma met ti gumatang iti baro a tsinelasko. Ngem, saanen. Igatangto laengen dagiti annakko iti libroda ken pagbayadda iti boarding house. Ha? Ni met lakayko daydiay mangmangan idiay nangina a restaurant? Adda kasangsangona a babai. Ay, agurayka man ta siputak ida. Ay, aglemmengak ditoy poste ti kuriente tapno saandak a makita. Ay na, agsinsinnuboda idiay babai a kaduana. Ay, mapankon sa ida sugodenen. Innak ipungot-pungot dayta garanggandiang a babai. Tatang, nakitak ti asawak, kaduana ti babaina. Agsinsinnuboda idiay restaurant. Ha? Sangitam pay laeng. Naminadaw na kasta ti inaramidna. Maikamanon a babai nga dayta. Kaska la agdadamo. Kunana met ngamin idi nga isardengnan ti agbabai. Oh, aglaklakayen a babaero ti asawam. Dikan mangnamnama nga agbaliw. Ginargari siguro daydiay a babai. Imbag a ta nalapdak ti riknak. Impungot-pungotko koma ket. Ania koma ti maganabmo no ipungot-pungotmo? Ay, isakadmo ketdi ti panagadal dagiti annakmo tapno makalpasda. Bay-am nga aguma ti asawam nga agbabai. Apay, papanam, Nana Pasing? Mapanak man makitangdan ken ni Trineng. Agburaskami iti bunga ti mulana a nateng. Nasapa pay. Umayka ketdi ditoy ta agis-istoriata pay. Ay sus, kababain met a ken ni Trineng no maladawak a mapan agtrabaho. Mano aya ti itangdanna kadakayo? 350. Libre ti kanen ken merienda. 350 laeng? Kunak no 500? Ay sus, imbag la nga igatang iti bagas. Ay, no siak, dumawatak iti boyfriend ko nga adda idiay abroad. Wala akong problema sa bagas-bagas na yan. Bastante ang pera ko, you know. Imbag ngarud kenka ta nanam-ay ti biagmo. Dakami ngay, kasapulan nga agtrabahokami tapno agbiagkami. Kasla met limlimteg dagita matam, Trineng. Ay, kuanana, napuyatak ngamin idi rabii. Apay, pakapuypuyatam aya? Ay, kua, awan met ketdi, nana. Apay ngay nga agluaka metten? Kuanana, ni ngamin lakayko. Ay, wen, ammokon. Ni lakaymo, adda manen sabali a babaina. Kasano nga ammoyo, nana? Ay na, amin a mapaspasamak ditoy lugartayo, awan ti mailemmeng. Kasla asuk nga agwaras. Kanayonnak met lattan a luklukuen ni Orlan. Di la mauman nga agbabbabai. Ay na, no siak la a maysa, Trineng, diak maanusan ti kasta nga asawa. Addan sa aminen kenkuana, babaero, sadut, mannugal pay. Lumabasak pay, Tata. Ay, wen. Ay, asinoka itayen? Ay na, nalipatandakon. Siak adi ni Lito. Ay, Estelita. Ti kumare ni Trining. Ay, sika gayam dayta. Ayan ni Trining, Tata? Napanna intulodan dagiti annakna iti abastoda. Isu a siak pay laeng ti pinagbantayna ditoy balayda. Apay, agpapaadal pay laeng? An-anusanna a pagadalen dagiti annakna, a? Ay na, nagrigaten ti agpaadal ita a panawen. Ay, pangasawaanna ketdin dagiti annakna no mabalinen, tapno adda mangpakan kadakuada, tapno saanda a marigatan. Trining, papanam manen, dumagaska pay ditoy kantina, a, ta agiistoriatayo. Ay na, diak masango. Adu ti aramidek. Trabahoka la a trabaho, agpapabaknangka unay. Agpapaadalak ngamin. Ay na, bay-amon dagiti annakmo. Ibagam nga mangasawada ketdi. Kasta met dagiti teenager ditoy lugartayo. Dida pay la nalpas iti panagadalda, nangasawadan. O, di saanyon a problema a nagannak dagiti kanenda wenno ania pay dita. Isakadko ti panagadalda, ta naanusda nga agadal. Marigrigatanka met ngarud. Kitaem man, kaska la agtawtawen iti 61.3. Ay na, agan-anusak, Mare. Isardengmo ti agpaeskuela. Ta tuladennak a sexy. Mapanta agpaparlor, a. Tapno makabirokka iti pangisukatam ken ni lakaymo. Insukatnaka ngaruden, di isukatmo met. Ay, diak sa kayaten ti lumabas dita kantina, Nana. Nay, ta apay? Siak met latta a kanayon ti pagiistoriaanda. Ay, ket baybay-am latta ida. Daytoy langak ngamin ti pagaangawanda. Baketak kano unayen a kitaen. Ni Lita ket ngamin ti mahilig nga aguyaw. Naimbag kenkuana a, ta napintas latta ti adda a panagbiagna. Gapu ta adda boyfriend-na idiay abroad. Ket dina masapul ti agtrabaho. Isu a dayta la makitsistsismis ti ar-aramidenna. Wen ngarud, Nana, imbag kenkuana a, ta mayat ti biagna. Ala, bay-am ketdi. Ta inton agkitakami, bagbagaak man. Saanen, Nana. Baybay-anyon. Wen a, bagbagaak ta sardengannakan nga uy-uyawen. Masapul a bagbagaan tapno ammona ti biddutna. Nana Pasita, kanayonka met dita balay da Rangian? Ay na, sumardengka ketdin a manguy-uyaw kenkuana. Ne, apay, isakitmo? Saan met, ngem kaasi, isu lattan ti pagtutungtonganyo. Ay na, pudno met amin nga ibagbagami maipapan kenkuana. Wen, pudno no pudno. Ay. Ngem diyo la makita met ti adu a rigatna. Naynayonanyo laeng no kasta nga uy-uyawenyo. Ay na, ibagayo ketdi ta agbugo iti sakana. Iyis-isona ti dapanna idiay nakersang a bato idiay karayan, tapno maikkat diay nagdadakkel a rangiadna. Ano ba yan? Ania la ketdin, nauyawkayo la unay. Pudno, uy-uyawek met idi ni Trining, ngem nakaamirisak. Isu nga ita, saankon nga uy-uyawen. naimbag nga aldawmo, Nana Pasita. Nay, kasla mabigbigka, a. Ha? Saannak ketdin a mabigbig, Nana. Laglagipek ngarud no asinoka. Ay, siak ni Orlan. Di asawa ni Trining a karrubayo. Ah! Ay, wen gayam, sika ni Orlan. Ay, ay, pasensiakan. Talaga a saanka a nabigbig. Ala, umunegka a, barok. Ay, saanen, Nana. Umayko laeng koma bisitaen ni Trining. Ngem awan metten diay sigud a balaymi ditoy. Nakaruruot metten ita nakatakderan iti balaymi. Apay, dimo pay ammo? Ha? Ti ania, Nana? Nabayagen nga awanda ditoy. Innalan dagiti annakna. Ha? Kasta kadi? Ay, mano met ngamin a tawenen a saanak a nagaw-awid. Wen ngarud, ket nay, kimmuttongka payen iti kasta unay. Kabarbarbaska payen. Apay, ania ti napasamak kenka, Orlan? Ay, awan, Nana. Nayaw-awanak iti dalangko. Naperdi ti biagko iti bisio ken babai. Ay, kunakon ket. Ket sadino ngay ngatan ti immakaranda Trining, Nana? Ay na, dakkel ti balayda dita subdivision idiay ili. Innalan dagiti annakna, ta agmaymaysa met ditoy. Ken saanda metten a palubosan nga aglako-lako, ta puroda metten professional. Annakmi dagidiay, Nana. Diak la nagbalin a responsable nga ama kadakuada. Ket no doktor diay inauna nga anakyo. Ha? Engineer met diay maikadua. Ay, unay. Ken nurse met diay buridek. Ay na, nagmayat itan ti biagda nga agiina. Agpasia-pasiar laengen ti ar-aramiden ni Trining. Isu gayam dayta ti balayda Trining. Nagdakkel. Oh, nakitamon. Kunakto met kenka, dakkel ti balayda. Ayan ngay ni Trining ita? Kasangsangpetdan sa a naggapu idiay Spain. Nagpasiarda idiay. Aro? Nagmayat ti biagda. Wen a, nagnam-ayen. Uray pay siguro inaldaw nga agpa-foot spa, mabalin latta. Ay na. Siak ti malas ti biagna. Nadisgrasia ti boyfriend ko idiay abroad. Ket idiayen a pimmusay. Ay, dayta ngarud ta ditay ammo ti gasattayo. Ania metten? Baklita la ngaruden ti tao. Kastoy pay laeng ti nagbalin a gasatko. Ay na, agkakana ti problematayo iti biag. Ay, ala, agawidtan. Oh. Impakitak laeng kenka dayta balayda Trining. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.